Ӳнер музейӗнче Шӑмӑршӑран Кёнигсберга ҫити ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Унта Александр Коноваловӑн вӑрҫӑ хирӗнче тата салтаксем каннӑ вӑхӑтра ӳкернӗ 156 ӗҫне тӑратнӑ. Александр Коновалов Шӑмӑршӑ районӗнчи 1920 ҫулта хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗнӗ. 1939 ҫулта ҫара кайнӑ. 41 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Гомельти ҫар училищине вӗренме кӗнӗ. Уйӑхран вара вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Шӑпах унта сӑн ӳкерме вӗреннӗ те вӑл. Вӑрҫӑ хирӗнчи артиллеристсем валли фотокартӑсем тума хутшӑннӑ вӑл. Ленинграда хӳтӗленӗшӗн, Кенигсберга илнӗшӗн, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Германие ҫӗнтернӗшӗн медальсене тивӗҫнӗ Александр Коновалов. Кураври ӗҫсем журналти сӑнӳкерчӗксенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Салтаксем ӳкернӗскерсем вӗсем ҫарти пурнӑҫа тӳрремӗн сӑнлаҫҫӗ. Курава ӳнерҫӗ мӑнукӗ Александр Плешков тата Шупашкарти Александр Мовчан фотограф йӗркеленӗ. Сӑнӳкерчӗксене ҫӗнетме ҫӑмӑлах пулман. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗсене упрасси пирки никам та шухӑшламан. Паян вара шӑпах вӗсем 70 ҫул каяллахи пулӑмсем пирки каласа параҫҫӗ пире. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Кудряшова, Александр Петров.